Hebrew mite henga lekhathot bung 13. Pathen lungdei tah a natoh. Chang 1. Sopi kingailutna hi chonjom peh jing hen. Chang 2. Nanghon maljin phatbol ding chu sumil hih helun. Ijeh inem itile chuti bola konin mi kimkhat in hetlou helin vantil alhunsah un ahi. Chang 3. Akihente ho chu akihenpin gelun lang hejingun. Nangho jong tahsa um nahiu heuvin lang, hesoh genthei thohte chu hejingun. Chang 4. Mi jouse lah a kichen hi ja umhen. Chule jalkhun jong suhboh in umda hen. Jonpan le miji toh jong ho thu Pathen in atan ding ahi. Chang 5. Sum ngailut lungpu hih helun. Naneisun uva chun lunglhaijun. Ajeh chu amatah in, keiman nangma iti nama jongle lha ponge, changlha jong changlha ponge ati. Chang 6. Hijeh chun eihon hahkat tah a Pakai chu eipanpi ahi, keima kicha ponge, mihem in keima i eilo ding ham, iti thei dingu ahi. Chang 7. Pathen thu nahil uva, nachung uva navaipoteu chu geldoh jingun. Chule amaho nun le khan a kona sohdoh gelun lang, amaho tahsan umchan chu thouvin. Chang 8. Jesu Christa chu tuni, jani, chule tonsot geijin abang chu abang ahi jinge. Chang 9. Thuhil kidang got chom chom kilhohmangsah lou jenun. Lung hi lungsetna a phutdet aphai, an neh a phutdet ding ahipoi. Hiti an neh thua chonna lungkhamte ho chun phatchomnan anei deh pouve. Chang 10. Houbuh sunga lhachal le hon aneh thei lounau maicham ineijun ahi. 11. Thempu chungnungin chonset thensona a muntheng sunga achoilut jiu gancha ho long chu kulpi polama agouvam jiuvin ahi. 12. Hiche jeh chun Jesun jong ama thisana mihemte suhthengna dinga khopi kotpi polama thina athoh ahitai. 13. Hijeh chun hungun ama ahousetnau chu pou hitin, kulpi polama ama henga cheu hite. 14. Ajeh iham itile hikoma hin khomun det ineipouve. Khonunga khopi joh chu ihol u ahibouve. 15. Chuti ahijeh chun amavangin vahchoina kithoina chu Pathen henga lha jing u hite. Hichu ama min phondohna mun hoa ga ahi. 16. Ahin phatna bol le thilpeh phala kihomdela thilbol chu sumil lou jenun. Ijeh inem itile chutobang kithoina chunga chun Pathen alunglhai behseh jin ahi. 17. Nachung uva vaipo ho thun nungun, thu seitoh a pang ding ahijeh u chun, hichu lungnom mo a bol uva, lunglhaisela abol theina ding uva, nangho lhagao ahon jing u ahi. Lungnom mon nachung uva thu seileu nangho dinga khoh ding ahi. 18. Keiho neitaopeh un, ajeh chu keihon ase apha hetna thengtah le ijakaiya kituptah a chondih tup lung kaneijui ti kakihet chenun ahi. 19. Chule nangho henglama eikilhauva chehna dinga eitaopeh dinga nangho atumbeh a kahin hange bih nahiuve. Taokhum khana le salam chaina. 20. Chamna Pathen tonsot geiya umjing, kitepna thisana kelngoi chinglen i Pakaiyu Jesu chu athilha a kona puidoh kit chun ama lunggot lam bol dingin. 21. Nangho phatna lam jousea suchamkimun, ama mitvetna alunglhaina lam jousea Jesu Christa vang chun eihoa molso hen. Loupina atonsot atonsot geijin umjing hen. Amen. 22. Sopite ho, nahenguva kahung tao ahi. Kitilkhouna thu hi angaithem un. Ijeh inem itile keiman nangho henga paltana kahin sut ahi. 23. Isopiu Timothy alhadoh tauve, hichu ana heuvin. Ama hung vah a ahile, keima amatoh hung lhon ingting nangho mutange. 24. Nachung uva vaipo ho le mitheng ho chengse chu kasalam ana peuvin. Italy gam mihon salam napeuve. Nabonchauva chunga lungsetna umhen. Amen. Pathen in athu ngailho jouse a dingin phatthei boh peh tauhen.